Ki, thank you ya. Thank you bro ya. Kita ketemu lagi ya. Ya berasa udah punya anak, udah gede aja. Udah gede dong. Salim, Salim, sama Om. Kamu siapa namanya? Nazar. Nazar. Eh, Rizky Nazar tuh. Salam sama istri ya, Ki. Papa kamu sering janji ya. Iya lagi. Salam sama istri ya. Siap, oke. Temen lu dong, mana pun. Seharian ini Lesti dan Bilar tak muncul ke public guest. Rupanya Rizky Bilar sendiri mempersiapkan kado spesial untuk istrinya yang ntar malam pas 00 dia merayakan hari ulang tahunnya yang ke-23. Juga terlihat Rizky Bilar sedang kedatangan sahabat lamanya yang sudah juga punya anak dan gede guys. Udah besaran dari Abang L. Nih lihat simak video lengkapnya. Ki, thank you ya. Thank you bro ya. Kita ketemu lagi ya. Gak berasa udah punya anak, udah gede aja. Udah gede dong. Salim, Salim, kamu. Kamu siapa namanya? Nazar. Kamu Nazar. Salam sama istri ya, Ki. Papa kamu sering janji ya. Iya lagi. Salam sama istri ya. Siap, oke. Temen lu dong. Lesti, Jamil. Apa kabar? Coba ngomong Malaysia dong. Apa kabar kamu puasa? Kabar baik. Alhamdulillah saya. Nih, Papa sehat ya Papa ya. Makasih sudah dijamu nih, waduh banyak makannya lama ini. Kami ya. Baru kemarin olahraga udah makan banyak lagi saya. Tetap kawin aja nggak tunda. Aduh, bahas kawin lagi. Yang cukup membuat kita bahagia setelah kemarin dia main sama Danang juga. Malam hari ini Jamil dan Mikkel mengajak. Oh tenang bang, orang ganteng memang dari Peter sih. Orang tentunya akan ada proyek baru di antara mereka yang akhirnya akan membawa Leslar Go internasional di Indonesia. Ya itu adalah hal yang juga kita harapkan. Nih simak lengkapnya guys. Jualan. Hai, bagaimana kalian guys? Jangan lupa kasih komentar, like, dan masukan agar tambah seru keuangan mereka berdua yang so selalu akan kita sajikan kabar terbaru terupdate tentang selebriti tanah air dan mancanegara yang bakal bikin kita semua happy senang dan update akan kabar berita terbaru tentang mereka tentunya. Oke, itu saja kabar dari kami. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih telah menonton. Yuk, bye-bye.